for you. Oh, in my heart, oh, there's a permanent place for you. That's why my heart is a beat like do. Aha, ebusiafo na me mama Jo asa mama kwaba ediaba don't survive jumedie eso ewa Ahenkan 93.3 FM. Only for you the villa. I sing for you, my baby. I am Femi. Aha, what is a new me chegudia? Any na one odofo mo train den munia sa na monfa en jejitata obra ye di dwumadie eba begu akwan suwe wone wodofo megidi se watu abedru nchen dada Odo Ntaban yo. Oh, hey, Ahenkan Ntaban anka metu makodonchi na wodi mi o Ahenkan Ntaban anka metu tise abrono ma metu makodonchi Obahima onu no ni mo grodi obi friend o ma mi o Obahima onu no lim die makoma pe be friend of my meal. Ahenkan Ntaban come to my country. Now what do you? Ahenkan Ntaban come to this brown mouth. Me to my country. Aha. Na wo dia sa ewo wo bedroom ha na wo kone boko sa wone wodofo muntwangumo Odo Ntaban dwumadie ewa Ahenkan 93.3 FM. Wo sonfo wo nuaba wo maame wo yire Awurabena enemene mabedwafo yasan ehia biem esan badwendwen awarie mu ensensem ehu na aboa ama awade no etimi asipi na asita na wonsonso a wo ye courtship na se wo mpratwe mu no wonso wetimi etie saa afutuoi ene ncheche pei na aboa ama wonso wahu anamompa a wubetu bra obema no edekawa ahye wonsan Ahenkan Ntaban come to my country. I want you. Ahenkan Ntaban come to this on my petty brain. Me to my country. Na so to uncle Surroy, I'm coming to my country. Oh, yeah, dambo. I to my country. Aha, ebusiafo na mesa kai mu say stream live wo Facebook. Ko search for Ahenkan 93.3 FM. FM ne ye capital letters. Ubehu ye wo ho Odo Ntaban stream live me ne mabedwafo. Leave your comments na wa share na wo bi nso ehu no bi na wo konso anu ama me Odo Ntaban na maje wo say me tuma komedonche. Akwankwa yenye oh ajejebi o na meka masem
Jo ebusuafo emese ye bre no ekọ kakra dada na ene no me sign abomunka ye afa onda Odo Ntaban dating arena no me sign abomunka ye afa hu biem se baso live and colored eno nti no se we ye bema wesi so we ya baba wa wesi so no wadi mfie 25 ana se eduonunum de kọ no na wa ye ready se ampa minya bema me ne betena se wo yire eni wokunu minya oba me ne betena se wokunu eni wo yire dia ene na akwenya kesiesi abeda wo ede amawo mepa mo chew enye agudie eye nibresem enu nti no se wo ye obi a wo ye mebepe bi adwamu a mepa chew yemfa maha ye pe wona wonani abre an wo bitimi ka se me de menyeska aka oba bibi sa na ye hwehwe me de me omadwuma me ye oba nso a wono nso ye na adwuma kakra mehia oba sa na me ne natena ya toato adwen ne abobra se ekunu ne woyire eno sa na ye hwehwe ye mpe playboy bia wa ha ne ye mpe playgirl bia wa ha eni bresem ne ye into Odo Ntaban dating arena no baso live and colored said ye medi kan no eno nti no enche bia forms no ebeba out na waba be pick wo de na wonso wa kyerɛ de wo pɛ ebia mepe oba na chimu odu mepe oba na nufu dɔso mepe oba na ni masoso mepe oba ono nso na chiye flat obia wo ne preference mepe bema wo sonwa mepe bema tietia mepe bema na ni masoso mepe de niti so emu bia wo pɛ bia wo benya bi ewo Odo Ntaban dating arena eso Ebuo, tell me some kuma kromo. Bobo, sena matu petetu. Aqua na mekanu seni. Aqua na miena ten. Jo mabedwafo enya abeka mensa ene me wo Mr. AB ewo efie ha ena me wo Mama Monica nso ewo fie ha Dickness 1 ene menya mabedwafo mienu ewa ha won enim de omo wa awaremu experience an efa awaremu experience dia omo wo bi enti bibia ye ka wa ha no aya abomoden se wo benya desuade bi ewo mfi se ye ne etitiriwfo enimdefo ene wona wakwadre wa wade mu ene ene omu di dwumen enu nti no bomodin ye pa se bibie be wa ha bia no betie no asopem na ma wonso no bibia awie pepepe etimi ede amawo abedwafo mpacho me mamo akwa aba ede be Odo Ntaban dwumedi eso na me se bi de me gidi se ne ho ato no fi so oba ye ncheye me ne mama de bronya ye ti ha saa ankonam yenkonye da 2 legs saa Mr. Ebide ono 4 legs saa mse no ya mpo no bedruye ti Mr. Ebide me sama wo akwaba ne etosu mienu first one ye ahade a wo baaye na second one ye de ofrin kran baaye na enkranfo chiachi oh kame baby sakra wo de ana me mo nyina nso afishapa em sa afi we the first time ni am baaye no cre mama mpacho bibi aboko nyame adom nyame ase me say ye hwe last week juma ye di ye na ye kasa afa afia yesimui emma yesu ne ye ban bia ye dan na die wo ye wade mu ne ye de asori ne mission house aba be yensi akwan mu ama awade bebre adwudwa na me say ye wie program no minya calls bebre na calls na bae no na ni nyina kame akoye se be ma ne beka na sema oba ne beka na sema na mama ne etini se obewie na abebisa ne se na waye wo ho ade no wose wode nsa akohu mebusua be ma ne se o me ne busuafo nyina nim se me ne no ene wo ho enu nti ene ma ene me fa sa topic cohabitation me pese na ye dwendwene ho se cohabitation eya na eye se wo ba be ma se wo pa no wa fa oniema wasesa wo bag no watu akotena ne so na wone ne te sa wafo enye nso a ede ebe nsunsanso ena ewo saa ade no eso Mr. Ebi amen imeti for akwa baby yo well cohabitation bro focus okay asechira ne se enipa mienu a o maka o tribu no o mote faako one sexual relationship ewo muntem and
another one also the sexual relationship. But Okay. ABI and Ejuma say Uko universities are very common. Yeah. Say Ubi say me ko peche Ubi in chain. Yeah, I don't know there are times na a mom you know so back peche Ubi in chain. But I think say na you focus near one whereby there is a sexual relationship. Course no. Well, and Kenya ni papa mu a. Na so I thought that Obi kan your man ma be pie so. Ebinim sin 20 ebu nyansa ne nimdie nimtia na yesom sika. Yo. Omaya ye be pie so nti na thought that even though enye the right but abanisa they are managing kakra so. As far as me are concerned, no, topic nangasa na me who senior Ahenkan no because cohabitation ni bi wo ha. Even though a cohabitation no duration any length akono esen obi aware obi ni obi cohabit awe 9 infiedu obi so koy obi hu ade just this week ono na ye ni hu ade no 1 week ni o ni anya ni hu ade so infiedu ni it is a see how to me who say a cohabitant na say a marriage or Yanya ne ho ade ndie e cohabitation. Okay, and you know you're making babies before marriage. But on more serious note, and you're the best. So by any of one day. Obeka say, me tutu akotra be maso. I didn't think I saw tutu akotra be maso emra any of one day. Obi say me dono, a man in the tank up. Me born a home buying. Anhana be me bi akwa akwhye ho. Yes. Bi nso a na nipa na wo bo ne ho ban no. The level a wo do no te sa no. Na nya sa na no ne dia ne ti o. Bi obi be se ye test. Enti no. O so wa hwe. E wo nimdie ba akomienu bi so. Sa wetu akotena ne so no so nko ade the possibility say enabebe money is very high because Semiti Newtown that's what a man so what point you ba na about 6 measure we na ko 7:30 I na tanye easy say make say me ba ho man so na masamba asamba be da o da biom ana say wo ba me ho na abebo nkomo the normal nkomo say girlfriend boyfriend na on also san na chibio and by so doing no a man the sexual aspect a woman no a back to the minimum but se me meti oba ne so anasa oba ne teme so de bi ohumi okodware wie osiesie ni ho amanitua mi siesie ni ho ananitua uraja ya ho na mi si o me ko fa me brush na manitua me ba ya na ma sha se ye wo ma ntino e den se pi na eba. Now the worst of it, and he said a dinyin say nipa ni mienu nyina nya ready say me ware na eba. Enti ubehu na nyin say na ba. Because of nyin say na ba ya kan ofi ha say so obi ni obi nyim a embre bi eni ho ehya ne say because of so ne wanyim ti ne chenchina chen say so ware. But due to your tradition, ebinimu tradition, enimu ebinimu fie, ye de ye fie de ye nyim a wuni kunu ye fie de we say ya say nti e ba ne sa na e ma enipa mienu no e tra enitie papa de en shade ni wo montem because not from their willing say ye ware ye mpratwe ana nyinsem be pie mu ene ba say obi enware obi ana say nyinsem pie mu kura na obi etutu akotena obi ho. At times no the other party no onye interested say what ne so no but ono so a oni akukuduru a ode ka ana ebinim so kura so mpodie omoye no out of benevolent girl ni besua adwuma wo dan ofra yire bi oni ba ebete nti say me was singing room bi na me so me fi kofi no mo ni ayire bi de eben nti ay bia me kuro mu ge
mikro mu ge be hu ana nyinsan e piem then so nanka obi pa ni pa kono no widen what target anase ni pa no so a target no so as far as me concerned no me advice ababa we bia we si so say ontutu kwatra be me bi so anase be me bi entutu kwatra enye ema no kwa na eba wo mema no so ye kopa mema so tu kwatra no ba so mema no so bebre kopa sadness for na yesi na nsem onye skant ya no mo age singing room apartment te mo age singing room apartment ni sa na e ho no space wo ho ndi ya na si singing room ni ya ho kire ni tu aba betra mo so kakra enye the best like senior maker no but ebinom so akotene ma wo mienu miensa into omo no ni e besere omo ni say amamre kwan so bia esese omo je no be ma no ngohu abusuafo oba no so ka be ma no ngohu abusuafo na omo nye at least aware nya ade a chinchin bia aware obi aware no according to senior nipa ko no o strength etie mehu obi omukọ ware nipa e wa ase nyina ye be se 20 omo ware ete omasomju wo enti infie mienu miensa echi na nyame ayadom be ma adwuma akoso oba adwuma akoso e bia omo atoplo twetwepon bi omo start bibi omo adwuma enti omo nya ka twetwepon bi a omo timu aja be ma okay be ma no kwa adwuma na ja wakosi oba no adwuma first no atwa so kwa adwuma they are living very happily enti kan krofo be hu omo oh asimasi ni we aware kra de ya anti o omo ware very humble way but udun se niama e koso saa na mehu obi nso a ono ne refreshment nko ano na be 15,000 nanso de bia no omo ku ofie because omo ka no omo etua omo ntua nwie da inti senior maker no omo ewo mu dada no especially omo a emaba be pie mu ne de omo hwe how best bia omo betimi se omo kwakwaye amamere a ewo na omo a ekọ no so de sister embe pre ho ntutu nkotena be ma bia so na mema no de ba ye mfa spell eno so nya guarantee si ebe ware meja ma anti Monica so akebi acho medase ye pa Mr. AB na asemo Mr. AB o kan se mesa ba osubiem wo se ebi ana wonno nipa na ebi a wanye na dwen se woni ne ware ana bibi na wo no obi unye wadwen se woni ne ware adan na sese woni ne tena bom na moye de awafo ye ise minim so obi a wonno nde woni ne hia kora enye de ana enya no correct they be me kan ofi ha say when it come to sex ideology a man they have sex no a different from what a man they have sex a man have sex out of emotion enti se be ma eja na yere ho ekotwempra eno ntire se ompe na yere na otifie no sister wo na otwempra no ye wa adwen se na ompe na yere na a mistake open na yere no na so be ma hu ade bi a ya ni fe bi o san ape but so be ja ni kunu ho etwempra ompe be ma ni bi because a man have sex out of emotion inti ansa na se obeyi ni ho akere ono kra no eye ne ya ofere se wo yi ni ho akere obi akeke nti se enye obi odowo a enye easy saa enti so ba ti aware ase na se weja ni kunu ho se me ne be ma foforo koda se nye be ma no na enye na se die bi yie pa ya na enye easy saa esromo a today sex become business inti se onye obi o sex business ya enye easy okay. But be ma de obetime ne wada one wada no no ohwe wani it's like na emrante ka tembi se enye gota na mabo atara entu ye lose guard na se wo de ba on fa nchew but eno no nkire se odo enye guarantee yeah yo me da see pa mama wakoye obeyi ade a ekoso me ne na wo 5 onye ne me pe mame
mene na wo 5 last week calls bebre by even program na ye program calls bebre by mene na wo 5 omume mene na wo 5 onye we mame onye sei ontompa onye sei but e ko wi akire no calls e ba akire no na so obeka ba wi no ne na wo 4 enso onye ne ho ade mame wakoye obai mechia etiefuo nyina asem ye mu odin so nyame ba mu nyame de bie ni ho ede ma no say ni e friend be komodo awal but your friends bokomodo awal fanti for friend bokomodo awal ye sofu bi ba pradi Pentecost sofu o so ba ye no obehu ye omopon a pe no abusa asema se yire no sofu da bi brother in Christ me nipa me ne wo ho na enkwala hye machi o kwala ba ko hye nachi okuta ba ko nsa bi kura na osan enyem afọ so otwene ne sa sori ho na kwa se uchemu tu a obi a woni nipa one ne wo ho wa sori ho so o sa tam ne hanu mo dwen wa no ese kromo de ne amoye wa hanu no enti no oye se one ombe kasa no ye mass wedding ema omo nyenti amede we ye example because fa we betu mu no enne asori a ye wo mu no enso ka hu bi efa baabi ena saade no ekoso se save so obi a ye wedding we Kristo ni ba te se ye wedding ana che se ya ware enso we de mi hu ni se ente saa senya ye brother di kan ye no mehu ya kasa ya hwe ye ho kakra ye ware a ebeye yie ye ko hu abusua na ka tie nyama siesie ni akeka siani ni aya warfo enu no inhira wo mu kura chense ye betena dem asepa ye ho adoso ye ho na fe be wie che na ese loan ye kokoje na ye de ware ye wie a enu abeye head of ayi na amayen loan no we pia we hwe we anima ese e ka loan ho asem enti ne mesre me de me nkoa dia meka se esuni ehu nhia se be ma onye ho ade obekọ akọtena ne so obi nso fo se wankọtena ne so a onware no bi oba akọfa oba afoforo enu no enye tena ba akọtena ne so no ena obeware wa na se onware se wuji unhu di se wo ye oba ese e ware utena fia wuti uba bi no onu nso ti ne ba bi no enne nyame adawroma ene ayi anomatofo yi ye phones a abai ni apese oni ni pa nkomo bi apese oni ni dibia no ubetimi ni na di wo phone so enti anu no ni nya sankita hudie na wo hye na nipa ni su ni ne ban no emmoa wa na montamu tete a enu ni ana enhye dan ha ba ko se mabre me ho ama why you see me there be manu aduane na mum se tu kotena iba mu a kotena ne so ne ban bakomudo iba mu a eni afa na obehye ayi ama damage sama me betena ha yes sei mesi unyema manu aduane ma ye sei a whole lot enso bi anka oti ufie ena mudi mu ho nkomo ne ayi na mo hwe sanse ye mfiti prekupe nhu obi nka se ye ware eye den a ese mudi mu ho nkomo ehyehyɛ no nso nyansie mu ne se enna se ne nkoda da bi de mo wa wu ni nipa kasa wu be nipa no ne na wu hu ni su ne ban bi a ekuta no enu nti na ma worship ehia no ba yen afa no kwan foforo so ti mesre pa yesi ni ayi odo no ne ane ho akodim wakotra be ma ifie bia be ma ya ka kyerɛw
safe na mawie school mi nya adwuma so ye be walentino enye problem na save wo oba no de kakra bo so me so e ba wo nsam no na di pinkwan wo di pi jollof wo cheche unya ho kora ento no so hwa wo nyema bi ni ade na emmoa no na eno no o ma wate ase se one wasetena no enti mi nkoya aware a wabu mu kwasea afi na be ye manso wo be hwem kra na eba ba ku bi akopiem asa akola no na obebre nti mesre me kapa se kebe ya mama ye nto ye bo ase obi ko ne be ma ne kotena otimi pressure na ye aware eno no fa eye be 30% ana 20% ne gina ene ukọ nkran ya enkrofo ene nkrofo te omu twam ni awalefo ye a omu nware ye se na ye brother di kan ye no so be peche ne nchen school ni awawi adwuma ye de wakọ tunkran be ma no nso awi ono so aba instead of so bia be ha ne dan no da bi kura da omu ko interview no mu hu omu fi interview ho na ba akokotena ba akoso omo ya wafo awie ena be ma nso die se wunya tene so a ohun se ne ese nkobe ya ne nsaka na betena fie ho no wa ma ne sa chance ne dada nti ehun hia se oha na hokura mpo se oba be ye ohun ade de wa betena enra nkwa na me ni obi di sa nkomo iwa adwuma mu oni obi awo onye nipa ne ho ade tibiye na me bisa ne se na da be na be ye oba ne ho ade o ka chen se adwen da ne so no enya ware ayikura na se kura no nya abrewa opa abrewa o woska ti se ni nya bia me ma na so ente hwe nipa wei na me busa anse na oba no oti ni fie na ya ukọ ho ana so ye nyina ye te dan ba akum na se ni ayeka ayeka ti mesre pa eye san so obu omem da bi obu nim kra oba ne de bebre ne ho ase na emom be ma no bebo ne sudwe ena se ni ye bra kan no se nye ema ne nko na tu ekotena no na se be ma nso akọ emema ni nsu tu ko emema ni nsu bi etu eko na mema no so mo ya sa no uhwe ma fans ye de omo ya adwuma pa ho omo no mo si draw omo be sinyema onya sa a single room self contained bi ene ba bia wu ohyem obesi nyema ne wom obeka banku wo obeye bibia wo obepre ne mfifre na obehata wo di nyema ne sikwa na no a ohwa hu so bia ni fie wa na odimika na hata no asa ko wuram obi nhyɛw na wo hyɛw ho so mema ye na waduru ho enu mom ye nhyira yo mama me da say ye pa ebusuafo Odo Ntaban ejumedie na wasogo so awutie wa Ahenkan 93.3 FM sansem ya ye kan wa hai obi kotua counseling fee en wode ko gise futuoi obi kotua ska ko consultation en ko gise futuoi aha ye de ma wo free ye nje hwe enti no menua be ma me gidi se wutie ni ye na ye stream live wo Facebook ko search for Ahenkan 93.3 FM ne ye capital letters na bo wo ne leave comment mame hi mame Odo Ntaban na menje so se me tu akome don chen ye nua be ma Adilace Stana o se Ahenkan radio ba ko pe adi ye da siye pa na wa share na obi nso ehu bi Kingsley Akwa ono so say nana dom na oso o hwe pa nice one keep it on yo ye da se pa Kingsley me nana mama me say aya ema ni bi anamini kan kra nko Mr. Ebi ho Mr. Ebi emema ni bi timi ka se wan na akoto ka one try ansa na odi kofi akotwi ana se wokoto ade a home use niema won try ansa na wakwa koyisu na akona se nya adwuma enu nti no sa ade we ya ade da bebre etrima
me fa kwanya so ebisa se se nkoba wo hia be ma wo ne ni bedi mpa so agora nsa na maware fi se bebre ne se wo be ko na bia na enya adwuma wo be ko na bia ne be ma kuri so wo be ko ne se nte wo so wo hwe no wo hu se ne engine ne te anza. Well, individuality. Ana esaye two-edged sword. Depending on religion. Ana determine say obe testi ahwe. Ana say on testing ahwe. Okay. You call the Christianity, Muslims or whatever religion as first. No. Jidia na mo ni yetu. Enti se wu tu jidia na mo a se uhu ade na enye faith bio it become reality. Wodi wani ehu. Enti no no enye jidie bio na yetu. Say Bible ana say Quran ebetu yefo say there be eni oba na say be ma no na answer na waware no. When we come to our mu a I think say me kan hwe ni ye so ahwe no sa law no eni ho enti especially seba ema be ma ne be mesua ne be maso ne we ni nyina no anke hu nse de hia papa bia sa because ema no Nyankopon born in such a way say it is elastic. Inti expand na asa contrast. Inti nemu bie na akato. Inti se eso a emu be bie such a way say ene be ko. Iso anso a ebe dwom such a way say ene be fa. So inti sanke ba ema afan kra dia. Anke ni hu kwan so o mo ka say oh me kan hwe say ya na say enya ni we say ana se ubehu se be ma ho wo ho ana say ni hu ni hu anya so ne be da nko ana ubehu. So you are very observant say one ne nam no kura no ubehu mema te say tuo aye the bullet ashim a trigger ne da hoda da it we mistake on prosi photo no yo baby o high raffle no baby o high friend automatic. And this all the two auto hona. If free in sakura na si form say kimra abeto. Ana ento one. Bullet do know what to woman ni nyina no. Abeto continuous. Aha. Sara mema be ma na etie. Ento one ne nam na ho pemene kakra kra po hwe de flap ani mo bo say hey bla we. Agro kakra ye di na bre we ni sas ye bresa no. Ese uhunu say to da shadare for say all the pempem ahwe kakra no ahwe ni ebesi wo ho ni nyina all the test ahwe. The way say, and you know, when it come to religious aspect, any morality, and yet the best, so I can say, me kosoahe. Anyway, say, eti me kosoahe the a man mani mo ne yana, omota prese, ombesoahe. Then so nan saying, as a mani mo ya pre, me soahe no mo ase, a man all in the name of say, me petenting eso. Me pretenti eso obi so tetenti eso hu su ma e wi asim na kasa na reto da just hu ni nipa ye hu wi asim ha. But on more serious note say abaiwa wesi so no we hu kra say nye say uni mema bebre adeti we hu different sizes like I said before e be din so be ka say mikru be ma isa. Unlike say no former boyfriend be or nuclear bula matali. And you know what the bula matali na such a way say no abe the normal size for you. In the any time something less than tight no. On fele. Anytime I say bibi ade we dey o. It's a sense ade no. E ma won say that em fele. Na yes apa dia. I don't see the reason why Obeka say me ko kan hwe. Anyway see. And the other side of the coin, and so ebi ni mo say puei na say ochina me kwa kodu fie
na sa ye say ye ade so a long term relationship ye call ni we say yo enyina ye nka no kurai say ye koka ade ahwe a say home news say brand new say ye car say ye den see ye koka ahwe a ye kotoka ye de car ni see on all the key shame chahwe na say jeso na ebi wo ha say toka no studio ha say ya ye be mo de akobesa ha ne abuabu station ha no wa down ho de ababe si ho say radio nipa na ton radio no obe plug it no hu am say o kasa na ka hwe so yetumi ka hwe mfie mi ensa mfie na egu so ka hwe e no na nya ka hwe bio watu mu de nyina asem mama Mr. Ebe me da siye pa na mama asem ba ko ne say minimobi I maybe no kana sem se woni be ma no etna ya omo hye omo ho so omo anye hwe na bra omo ware wieye no afi okọ be ma ne ho a na so otwetwe ne ho omo ko honeymoon oni na anye hwe omo ba fie first 1 week oni na anye hwe intina wonte ase e no ye se da bi se sa na tie dia na se ne hu ne ho intani obekọ aware no fa so oben na obenya wom inte ko ya kasa nti o se afiefi won da bia na be ma no ase waye mudi ne raho da bia obekọ na ne kunsu nti obisa ne se aden na be ma ne be ka che ne se free ne bra wo so nyina se ni school days ni ayi nyina ne se me ma timi ka se omo da sori a na omo be ma homache asori no no experiences ade ni bi da na okọ doctor bi ho no doctor ne ma ne te ase se nipa wo twa ne be ma no em se ntini bi wo ho a o ma ne ko kan ya be ma no em se from the childhood no asay but osia no no na ontimi nka nkyere no entina se ne ekoye ne wo sa warija ye eba ewra no wanyi kakra fanso obe 36 years na ne ho ofe obosi me ya na me kopa asem na mbisa nsa na se ne otie pa na won ware e na ema all kan the previous we ya che mintina me fa we so ebisa se se de Mr. Ebi kan no enye de nanso ebi ni o entina ma ye be ne den se ahenka fu atiefu nyina di bronya e wo program e de ato ho fa ni opa ware ni opeku ni opa yire me si buka se wo be ma 7 wo do benada me wo ba ma sa oba na ni ji do omo do benada ho omo a omo ho ne ho ai ye wo ba bi wo ho no so na ni ji ho sa no be da wo oh ena de se 7 nye ayifo nko ana artificial insemination ho into be da okay say answer sex toys aba nti mesre minuano mema se sa de ni no enu nje se kokun ho ana kotopum da bi da ena nansu nro bebre ayeden aba nro bebre aba obi kura wo ho ana efi ba bi aye tete no no into ohia se be canceling ka clear bi obeba normal nti mesre nya se anu nti no se by force chincha se na ye break asa okan ye no o se ye ma mpo de nke yenya se ade no nkoso nhwe ya if be ma nso ka ho nkoso ade no nhwe ya unim ne de unim difference e wo etika we no enne mate ahinta sem baako se nke ye de tu ye tirimu pa se enne brebra ma amane ma ade nti na se okoso hwe enkoso nhwe enkona nkoso nhwe na yentimi nkura ye ho yie pa se yare aba pa o yare aba enena meka se HIV wo ho by covid ni ade enti no ene omomudin akoda oni subando abeji HIV fans ni nyina bo so ho enso e wo ho pa o papa e wo ho ene ye wo ho ya nyarewa bebre adoso no afi no bi so start premain bo ana start se huhu bra no ti mesre se ema akatesia ese ye kata ye ho sie ese ye kata ye ho esie
na one be ma nam no ohun wadagye ma obuo bi a owo de ma wo no ebro so obuo a owo e de ma wo no etu be hwa ha woni be ma betimi atena de wo a wo ne te de mu no no kohyia obi wa bonten no yeso okoni pani ba kan say e pa cho me de se me nware a ma ye ma yi se me nware ya me enkoso ensha ube hu se ntempa na nani wo yo wa bonten so sa na nani wo wa se wuwu de no wa ye ne basa atete no okope ne wa bɔ ne de ne ho ban se ɔbɔ ho ban no ɔkwa akotua boɔden akɔhwa de kora ɛwɔ hɔ ti mesre tiefo pa se ma yankata ye ho nsie Abraham ankoso anhwe a wonte ne de ene wa ko hu nsonson ya ewom ti nyame ya wadom no yi ho kanima wo a se ne atie bia no ene nso nim di adoso me ti hai nyame ya wado na wonnim de kora fa ho na wutimi frɛ me o ma kyerɛ obi dodo mama wa pɔ bebree ti ma yɛ mpepere yɛ ho tuturu mika na yɛ nkɔfa ne eni kwan sɛ yɛ fa yo mama meda se ye pa etiefo eye Odo Ntaban dwumedie ena wasogu so a wotie no ye tie futuo no na ye suade bebree edi free mu na ye wie nso a wonsonso a wotie aware ase no ya boawo ama awade no atimi asipi na asita se ya hosiesie se ye mpaso agodie se ye stars ahodo a obeyi ama be ma ni age ni nyina ya san kyerɛkyerɛw ewo Odo Ntaban dwumedie eso 0201944485 0554 820 910 0554 820 910 0201944485 ubetimi afre na wonso de wadwenkyerɛ aba afa sa topic a yɛka ho asemi sɛ obema oba no watu hrbum no wasesa ne niema ene no de ne shoe ba akokɔ ɛkyena ubehu ano abefa spoon ade ubehu ano afi de dem ho ayema. Hello. Odo Ntaban. Video has we two other videos so high. Two done so. Me ba cho di any baby out free. Ma, me flower check, Mr. Dance me too Hey, Mr. Danso. Are you from Amasu? Yeah, by area that be flowers that boy program. But me say na as na wo year distribution that more I don't know more. Yeah, chicha ni amano. Very good. Oh, any why are there? The work you want to claim a friend. Sa any why are there? Nyame nshira. And you are quite or equals. Oh, why are there? Enti na wutu ada ne so. Na me ka se wonye nkam de gu so. Oh my. Ye de nyame ase. Me fa cho mo adwe nche nkoma ye. Ma, ye tini say me experience kakra menya efa se oba yenye no hade no akwatena be ma so ne ade na. Nyame hu se e man bebre ho a omu nkute edwuma. Sometimes no omu ni edwuma ye asa omu ho kire omu abrabo mu no. Edidie mu de ombe hye ni de ode be ye no ho samba na ta omu ta kwatena me ma so. Because oba kute edwuma no ahwe no ho so a ya na nyi de say okwatena be ma so and tenses a ba oba on kure edwuma a ono onam no onye edwuma bia on to ade on didwe bia no ho kire no. This is a baby na o 20 Ghana o J minyawe o J minyawe J asa so ba wa na ordinary tare ba ko ntuma mi no be ne aduane ma me be si minyama ma me wan de bon to ni pa no waka da ni nti ku ya sa de fast ade sa kwa no so me de sa de me yo Mr. Danso yenso ye da se pa e fro ye ma wakwa abo ene de exposition ni de kind request
Oh, kose ofrefu kose mamu ejina so ache. Ai, ene the sex position Mr. Danso kum Mrs. Danso. Ene moa na ebekwa ama mo 2022 yi. Asem ware 2020. Mr. Danso why ade pa nyame nshira. 0201944485 0554-820-910 0554-820-910 0201-944485 ofrefo a ujina so fache me wate fache me ubetimi assign afre na waba dwumadie eso se woba etu akotena bema so bema etu akotena woba so eye ana se enye na se enye nso a efutuo ben e na wode ma mma efutuo ben e na wode ma mmemma enemrante aba 24 years on pay dwumanti wasimi pe eyi sugar mommy no akofa abrewa wo be 50 something 60 na akwala 24 wa obepe bibia ye no free lunch nti na wa na abrewa twede mama ebi etiapo Basanka abrante 24 years die nka be 55 60 years die na wa brewa kro nya hu na enwanwa no wani na bre adia adie nko a ya mrante ne se no nso ya na emuchi ya na ntenta be mu ache so bi o ni kunwu ya ache omuboa yi na omunya woso fa so na omunya woso na enfa so a omunya woso na ntina omu sa nya hwe ntia yo 0201944485 0554-820-910 unso betimi afre na ode wadwenkyere aba mama entempa no emma awafo edie ne yebeya yedi besiesie menka ne se yeto me pacho hello good evening Odo Ntaban ya komedonche me pacho wudi any baby a wo free my dear friend Steven free abo yo bra Steve abo mpacho yitio na ko share my program hosti amen the first time that first program is here oh nyame sure Menya experience kakra you see sinamo with that scholarship na obabi the time nche I'm a friend seriously before I saw the Bama channel I found a number baako no better nche just because they miss me oba no better baako no better nche me team ni no na get na better nche to say dia or me try then asemo so see asemo na wan kan hwe ankyere no pano ba we ba na msimi yi ni shira nyi mum ye ba all sha so very sure before that and that's your sister what that was so good anymore so ma come on what be there and sister Mr. and boyfriend ban in Kenya as a girl no eta abontin because of that situation to who me no ordinary no ya advantage ordinary here some to wenim now so be boa no that's it me boa me do baby no so disappointing and then we separated pasa wo so dey no wa me dey wa sha ade not to me like I just to ya come in the no person ko a little one no disappointing me it's one be the see me see no be before for social on wow so party na ga see o se na djuma be say go say it's not the same attend the no ma asa ba ma de djuma say the next thing is all get me down and obi say me djuma be say de nka me nya me anko yiringu asempa ntino efutu semidie se won worry but me man snap me no sibia kama ko ho busia for sibia ka ene bata ba be no wono o wuta no ekwanwa I secretary or mama is secretary we have been trying to show sir but see are I'm me dey team up to now I'm a permit in that sir I feel like say me juma kakra me yen kete I'm a salary very low but me papa obeti ma say the popra I the popra I mean sure and you say what patch meet you because of that issue me film this year no we go back up am show
Kose. Because I wasted a lot of money on that girl. Be about couple money trano. I look at all the music and the Bema for. That's a walk with Mr. Utia. I was shot. Kose. Right now, we go back up on a mission. I see that because me too advert, I say my come at Tommy. I just want to ask. Wow. So that I will see what happens next in life again. Wow. Yeah, then you may say. I mean, we program now can just say yeah, besha wenim dodo. I'm very serious. We are also serious. Aye. We are also serious, pa. The salary is very low. No problem. She understand me, sit and fine. Or better to think about brother and okay, man. Yo. Ubenya bi on council ubenya bi pa wate bra Steven ubenya bi benya wo so ne wo de ate ese nya na so that we communicate personal me pa cho you mebobo me number ama why eda say so friend yo on council eda say bye. Hello. Odo Ntaban. I do call them why. But man, only so near you. Me say I do call them never done them. Now, only do. If I tell me, Yankasa. I guess, but you meet you. But all free. Me did could you do make a flat more than you, Mr. Odo, it's you. Miss Odum. Mr. Odum could say, it's you. Aba yam kopon shira mo ni djuma pa amodi amen na edi kindness and come watch wasam ewo mo nchen anka me maye sha sam bi ewo Matthew chapter 19 verse number 12 the edi ni hon se dia enen ka me koma asam so me pa cha ebi ni so ubetimi aka na wo de akwa wasam so ayi beti me da say Matthew chapter 19 verse number 12 so wasam na me te ase say ni tebia me basa ase so be ware enti se ni tebia me basa ase so be ware dia ni tebia na basa ase so be wo ba de de mi hunu se de enti mamba ne bebre se yen ko kansha na se yen ko solution no ejina entity ya yen wo fie eso me ni onia ne nam wo obro ni fie ndire me de wa ware me te ho ye den nanso ni nyina wo bu se de nanfo a wono nanti yenti oti afutori fere nanfo nchen sin na wo fo a wo tete no entrebedu baabi no na kwa se me de manko bia na nka ho bi we di ho esi wo se nko be konkron ko isi so be ware nanso na fo wan kan sha be jimi aye weda ifima anu pie more than mema na me nie be no to no kan se mbi Emma, I have you say out of emotion. But Bema dear, Mama, Opa, on worry of man to them. Enough from you from Mano. Or I say about an Wabatra. And into and commanding woman, and for which she was a minute dear, a dance a bonus a Beman Yam and one dear. And coming from no man, widow, and Sana. Or bad begin when I'm a bema, just a little when I'm mount. Now, so Bema, you say, all concern a will to one. You can say me, Bema or Bema on Peono. Sabi, or no, I says, can I on show with him, no crenso. They drew my dear, or the man, lady. Me name one trader, but of course, then you lose. It's the own bano, and can never inquire why you send a big answer, and so mad one. Na me kwa se enye adwuma na me kwa se ise me kwa se eswe me kwa se etie me kwa se ewe indi nka na me mai wa de se wodo wo bi so no mani mo ntre ne sa en na me ndi no yenya konkro ya no nanka se wo shet for dem na te nyankopon ya na de no ni obi a na be woro asase so de unya akwanja na kan Matthew chapter 9 verse 12 na obeti ya meka na na do do eti bian obi an kai Matthew 19:12
me be mama you don't even say you be na ba so be worry you be so be wo ba Awurade no mo nyejuma yo eja yeda se ye pa nyame nka won so wo hu yeda se ofre ba dwumadi eso ebusuafo eye Odo Ntaban dwumadi na wasogo so a wutie e wa Ahenkan 93.3 FM eso ene na menua ma no me ema efri na ekoi se be me ediu na wotwa na ni hwe ban ana ohwe wie ma sister won no onware ise me se bia ma ya te ase be me bia odi wa onhwe wanim no ho ne meba mu kakra ebia na cent bi koso enti wanya sini kwanso se be ma wahu pa so beja de da bi enti ene no be yin ani atu wiem na wabɔ ni tewtew asɔle so enti nye ni nyina na yese onhwe wanim a ompel na yese ompel da bi na se mema de chese ade ne tesen kura afro kura obetietie seven tafra che mbefa abodamfo yo ene na ma se wa wuji ohudi se enye nka na wo wase na enye nka na wo woto na se be ma ne fa ubia na se ohwe ban ana se ohwe wie mu dia ene na bisane ho asem se ma hwe wen wo se obutumi so bia wani da wie mu se nka na wo hu se nye nka oni nyira ko si the same thing because me nyini so obi o penka enti se nka o ho na just o twa nani na just there's a possibility okopo ma bi o obetwa nani no ba o wie obeboa so odowo a odo no wo ho a obeboa se bia kwan ya mbafa so yi sa o ha na ye den efi ho ompa wodi a eni o mi ya mama sa de ne bi wo ho ebi wo ho eye 0.001% se bema eni oba beda na ekoyi a na nkoyi na obeka kire ne se o ankoyi intensi normally no say ye can source position say o source position ni we say normal say wo yere ana say o girlfriend on any etie no obeka say o ma me style we dey wan hu so tamodi aya agrogro o style but say be ma ko fa oba the sense ni e kan me ko kan hwe ne first time na bia enka ho na even be ma mpo a oni oba da na wenya gonorrhea ana say wenya sexual disease bi no on san ko back enko kan kire girl ni say ni say ntino bra na min treat ma o ma ko pe na esisa o no de na similika ko pe treatment that is it okoponu ni treatment na no yeah cause wo ho de fare ho ben o na nye no kra onu okoponu ni treatment no akonanim entino se bema etimi sini bo e ka kire say oh me ni wo da ye 2-3 days echi ni mi hu ye ni nti makoto eduro intimato eduro abrewa sa bema de be kura ko kire o ma me no mo say wa me yo ho ade kura po enye hwe o mo ama nko tra ne so no mo nyine nsa ko to bi enu pe na just o pe wasem pop anasa ni pa ko no o ye very mature anya mature in age but mature in morality intense kra yo yenua be Kofi Odro or say good evening. I'm Odro Francis watching you live from Accra and Soman. You are doing good work for Ghana. Mr. Kofi se bra Kofi nso se Mr. Odro yeda se nyame nhira na wa share na obi nso ehu be mama. Ye ka say question kan be bisa we no na sa eba ahohwe akofa abai. Debia asema debia so oba siesie ohun ye oba siesie ohun ye ase ye focus nya akoye yase ye mmemu ho no ene obetimi asensu ahohoro hwa obabi kwa adwaye a obetimi de be efan say ebia 2 seconds bia na say 5 seconds kra twetwe ne hu sese ya na nase ho ne de otimi nya adaje e de be ye 3 minutes wo horo na se wo sensu gu hwa owie pe no afa ne tawo na wo de apepa ne ho ne wrefi ne to mama kwan ben na emma yemfa so ayensiesie yeto because se abefo 21st century yesi yesu asendua mu eye atwam yesi adogi na wo so na abema kunu dogi na ubu ntwere na utu mu ho bofa ukun hwia no na bra atwa nani ahweban me da se asema ye kan ehu hia pa enti se nso mama ka se
nti awarefo mumienu no mo wo mo dan a mumienu no nko a wo mo dan a eye pa seve enye fie bia mu na master bedroom ewom enti no eho ne ye bia bia wo ye den eho bon enti nya se eho bon so enti no na ebra so se wo bedi agro na wo beja ne sa da bi enti metu ye ma ne fo se unya face towel kitu abi upe obi a ne tikata so we nya ade ese obi ehu third person ehu na abra ebe koso no utimi be man po betimi ayama u clean ho fine eye sanse ho ne bia no eye bia bia wo ye ne den ni otia na otie ti within a short time na enye ma ebe koso no utimi pepa ho eye honi odi honi kakra me fu se de ani je bebre mumienu nyina nti mesre se eho ye ma yani enko ho kra bebre dware a eho mpo ye fa sapon twitwi eye ye to line na edem ho no ekwan no ye fa sapon twitwi ema bi kura sevi etimi dware eja omunufu ase a omuntwitwi omunufu ase Auntie Monica, yes dear point of correction. Baby a mo kan eho nya ye to eho ye turu mu ye to eye the ball na ewo ho say but mo kan sabi o baby a ye ja ye nan a e fa no eho no ye turu mu me dase be me na wuni ho amini ho ye nua be ma a kire ye o se ye turu mu nti mesre ye turu mu ho no mo no eho wo ye den upa for perfume go o ye ne den na se ho ye ja na moto we onu ni bobra anya me de bo na anu no enti emre kakra na mu be jimani no ubetimi e clean ho kama na bibia akoso ama be ma ne nso enya atenkapa etimi agina ne na aso awusu yiye atritri usisi ni mu nyina ama okama na mama me pacho wo ase o kasa na koye mu bedi agro enti ye bedi agro nko a na wo se da bia wudware a enu de medical aka se ye dware a ye turu mu ho no se ye dware ho ye se ho no ye dware ho ye pa eni ye nufu ase na meka se ema bi kura nim sa ipo service line no ai ye to line na eda ho eto ni aha eno so se ye hwe na ye ho ye woni bibi se ye si asave egu ye numi obi nim both man and men men obi mpo nim se tekrama ye twitwi so dabi obi nim se ye tekrama na e wo ho no ye twitwi so ti mesre meka eyade a ye nyina ye sua utwitwi osia ye tekrama no se utwitwi so eyi so fini nyina udware nso a baabi a wamotuo mu ne unufu ase ne uturu mu line ni nyina no ye twitwi ho nyina kama ye wo mema ni bia 7 oba ho a opeso ode nanu eben wase into ode nanu ibe ben wase na sent bi be bo afa ne so de mi nyini se obeba ho bio o mma ho bio nti mesre se ye wura dwaye ye nya bre ema ye sa pass ni nyina nti mi dware ho ndi ho ni fine yo mama ye da se ye pa ebusuafo eye Odo Ntaban dwumadie na wasogu so a wutie wa Ahenkan 93.3 FM eso no ye nua be ma bibisa number aya na mpempi no wanhwe ya wo bewie no na bebre na ada 0546 827329 0546
827329 me number enti me pacho wa pese wo frɛ bia no betimi apeki number na nyame ya do me eche na wa frɛ me na ye di nkomo 0546827329 ye wie nso a mama enso ne Mr. Ebi nso de omo number ebetudwa anase mpo mi wie a se de ebe ya se wo how bia na bibi omo nyina omo nimdi efa wawe mu bibia problem bia wo bia no wo fra omo nyina ye ready se omo ne wo ebekasa. Mama emre bi na baba wa bi kanasem. Was se oni ni kuna ware 6 months getting to 1 year. Na be ma na woni na hia mpemu na we de me so mu play romance no na mistakenly ne nsa no ekọ sleeping ne ko ase ko share ne to. Na share ne to na wo hwi anye ne free wo no be ma ne ho ye nahi. Pese be ma ne kro be hu ase be ma ne ohu ni kunu na ne buafu aya ma be 1 month o ma ni kun emma ne ho nti ase ye moa no psychologically because sense na wote wo ne nsa ho no ase fi wo no be ma ne ho ye nahi ne ho kra anye na kono biem be pa cho we dey eti onu ankasa ai onu ankasa oba no emfa ne nsa enhye ne de no no nhye onfa ne nsa nhye ne de no no nhye obeti bi kra na be ma ne de kra hwamse ne de no eti we de eti a onfa ne nsa nhye onu ankasa ne de no no nhye set sen ana ti so ye na ne de no ehwama onsa mfre ye bio ye be kire ne bibi fufuro obe yo me dance on more serious notes but Anthony through once and we are here can I think say enipa bebre enim the we are even how ye call e jay na kra ye pepper ye to no e bi pepa ba wo manim which is not the best and no say ama bebre especially when it come to bacteria as ni we no infection the risk to emani is very high. Intino se wo ba wo pepa ba we ni the possibility say e jana ni bi kra be sen ra wase ni very high. Intino se o pepa ko we chi mo na e the best ana sa problem no I think say yenu mu pepe for the omunya sa problem because omo odwonso bi oba horo ne to ojade na bi oba horo ne yeah that is how they do it omo ni we say no intino I think say even Christians no so e be nya Muslim but that hygienic aspect no people are beginning to adopt it especially they say in America no more wo self contained e be in the best interest say ukoja on idea and ko be dware preko na why we see because ade enwi bi wo ho and enwi no matter how all the tissue ebe paper set there no ebe ka some small particles be so the best I bet me I wash it up in water so din so ebe paper ho ne te say ne ma ka say we me say obebo game a na say we need self contain mu a na ne wa pe water o kakre bi na ja o dey clinic honey we say no and also say your own self contain wa create wo singing room no mu but ebe say nipa ni de say uni self contain mu kra na say a compound house say ureja e ho a compound house no once away ra ho no say 2 hours kra no mpi o mu aka no ho no be we chire keke but obi eni ho betimi aba so za atwe we free ho entinya botere ni dware e ho ni ye say ebi o ha ye wa adwuma mu ni we say no wa rashi ebi o wakoja na ni we say no but ube fear make sure say ube dware a ube clean e ho no very well proud to ababa wa na sem ne die e beye taste pa say obeya solution and the only solution obenya ni say o de on fa say nothing happen no yin na adwen free so that's all atrumu de obi atrumu nye when ni amachire ye ebeboa no ana antiness me but onye ento onko ye ni enhwe sani de na ehwamode a ene odifo odi mo se ben sani de na ehwam on frɛ ye ye be ma no anti Monica me ha ho de nya de o ye
Yo, abusiafo Odo Ntaban dwumadie na wasugu so a wotie no futu semu nko a enu nti no fa bi efatu kotodwe na fa kakra esie baabi na etimi aboawo na aboawa ware na asa aboa woni wabusua ni wofie nyina mama yesi efe bibi pussy locking say aye mai na wawo baako mienu miensa enan ebinum wogidie bi se wo saa to so saa na wase abie of which enye nokre enu nti no pussy locking no na che se bra wo ni wo kun ahia no ye wo ne ma bi etimi ya ase wo home so kakra wo chim kakra na kote no etwe na timi aso kote ni mu ye nti mama ye mu bi a ya wo nan ya wo num ya wo nsia na ye tete se yase ayekese because be ma ne ba ye ho a wo se wo nya ni je ni bi no mama to ye fo kakra kwan ye be fa so a ye betimi a handle ye kunu no eno emma awo emma wase embie to sa extend no se na ye bradi kan e kan ye no sa ade ni ebie na akatum ebie na akatum enti se woni infection bia enti mesre se emma ya yenkoye screening wo sa bia ho yentan ko hospital e wo sa bia ho se na ne ye brada kan se ne ye pepa ye to kra no e the problem ebre yen enti hia se ye de nyema be hyehye ho se ye pese eye ketua ne ida bi yenko hospital time bia cha bia 3 months ne ayi bia yenko hospital enko ye screening hwe se bibia de da na kwa mu ana awo de 7 nyame na hyehye ye nyame na hyehye ye obi wo ho a 7 wa wonum enso hwa enye ma enum na wa wo no papa no ne omo ete be ma bi ntene ho kasa ontene ho jai kura obi nso 7 wa wo baako ye onum obi kura 7 onwo nso no wokwa ne ho enye yi eno nso intimesre sa award ye natural ye nyame aye yenjai sa agin te ma bi kura de show ma trim say even breastfeeding and breastfeeding kwala yi say ye nufu say denti nyame natural nyema na waye no ye na ye nhwe so yi o ye na ye nhwe so yi nyema say unufu oba tibi ma unufu ti eye ntoma a ye di boye mu say nufu papa say nufu pa ti ye hwe sa de ne ye nhye ne nso nti emfa nhye sa wo ba enum unufu besei so yo obi a wo de ntoma ebubo wu mu sisi wu mu ajai enu nu sei unufu no wo fie wasa watade kama ne ayi a engu unufu no entem saada enti saana etie enti awo nya de a seve awo betama wase ebia da bi nyame anya ne saa nyame dwen ye mema ihu pa so omo ma de papa di nti wo se den se ne etie no saa na etie yen na ya yen hwe so eyie nti mesre tiefo se muma enye ye hia de se be ma ye ni akoye hu eyie ye hu asiesie pant aye hekura ti bi bre problem nti ka ye so ba bia be hye cotton pant eye pa jo mama mpacho wa no me patrai jo ye da se ie pa mama na Mr. Ebia kwaye be ma no wa he die mema ono nso asan akonfirm se wakwaye be me de migidi se ne yira wo owo ma ne yira wo na no kura bi wom because akwaye ade ha ma bebre da no obi kura se ni ko ka chenze sisi ade okọ ne ho a se de wo hia no foforo ne nkokọ ne ho a onya atenka no nye saa na etie wo miensa no ente saa era papa say a kase bibi di pussy locking na on say nipa bi a natural no anything bi obey to say o brave in o twin from akoko mu bia no most of pass are eye opening nyina no start say moa but yen kan okure so ba ni be ma da brave in how many minutes na obetimi aye
untimi nye even 5 minutes. 5 minutes crowd am can be brilliant do. So something a matter me but it's just a period of time. Say a briefing in kakra no I relax it. Maybe your best briefing in kakra no I relax it. But the expansion say oba awa. Anko baby enya wo ba ko pa ni kuruntime ne nebio. Because akola ni ti so akra kete kra no ye wo no na ni ti so say microphone here esi mani mu he. I so chin be ma. That is it. Mr. Ebe me pa cho wo me ntwa wa no. Hello. Hello. Odo Ntaban. I don't call Dungeon. Me pa cho yeti. Many of us. Where the such a me ham when in Oh, I dey won high kwa. Me pa cho pi. Yankopon ade bomu no. Oba. Mame mboso said the more can into mame mboso. China Yankopon de mo oba no. So oba bia wo actually swa what they make more research na mo sha dia. Actually swa 40 days. Was say asan be chi to say the etiana. Na aya na edie femu no. Ye the bandage na ho Emma petrol engine to say a car petrol engine. And oba edina ho ma diesel engine. O the diesel engine you know, I don't know what start ya what the key be she bo so time engine so obe check it battery terminal. If you ka obe pian kakra antaka na aje so. Petrol the onya boss wa na aje so. Sa na memete. Enu ntino oba san hu bedie san hu ndie no eye atenka obenya na nam se mema no ye wuti kopo bi adwene bi de ye ti kwa ha mi hu ne mfiti ase no ta bre no yo bebu no na obien su ne mu ye enu ntino na ho che kan hu no se ta amana po asase ye da hwi wutwa amana na ka do tie no gumu a akyere sa 3 days ba ko na do te na san akofom enu to edi kan dia kwahya kwa ne de unya no se de net ne pepepe na sanya je mbone na baba ba metri mu a aduane a wodi ahye wani mu amene de di kan ebi so baka se de etos nyinu no akwaya kese ana akwaya ketewa enu ntinu jama ye nuano mba ne di nra hyehyehye wo ho mama no se kofa problem bra ma no no crepa the problem bra ma no pa enu ntinu eyade ase de mak oba bia wo opa waduo no 40 days after 40 days no was na fan dwom said yankopon ayana no na moma yema adisuade emma awarefo ne won hunu ne se said wan kase woni pedua no bra na wusa no na woniem na bitia no bra woni na nneema na esesa ye hunu se ewole pa ho na yanye no sa ye be kunye nuano mo mantem ye be ma ye do how be bre be me nuano mo ma no in fact jumedi amudi no aye jumedi a esopa na moma enkoso ma monye ntia na monja insi ho na emboa ntire ma eba no na ntesa obeko asenya bebre bia ewrade nka mo yo eja ye da se onka won so ho ewrase ne na meka so ho entinu say nipa na wo ase abai anyway say no me shada nyintu musa bia o na eche na nkasa na omoka no sadi we madwe ho still a mintimenti ase a nieti ankrofo prese so ne obada esese eche no kure wo mu pa that is the point ana me bo no kure wo mu pa ni say be ma ni obada na se udo be ma eri oba no ho na se enkwa atenka ben pa na wunya nya ubewie na oba ma ho nyina twetwe ma ho nyina wotere awetiri oba na ha mu nyina so atwetwe but the problem me feel say eya omo you see first and foremost no essence oil lubricant so ana in the lubrication no on say hormones ana ejuma ana I think since say from a little research kakra maye no enunti na ma
no most of nkokra no omo pay young girls no. Yeah. Because we are very young, hormones need very active. Inti Emma even a pH liquid na e wo ho na nkasa no. E very sleepy. Yeah. Tropa. Aha. E say obi animfie no e kọ wanim. The more umfie no kọ wanim no biologically no ba ni mo no na se eche. Essence say we are very young no. Yeah. Enti me expect so mbeka say oh me ne me yire tena ye no afa kura de me ya ase ho no ache aha enu more than said ya omo keka say ebie na say eba say ache na then as I say we use lubricant. Yes. Ye wo ukọ pharmacist ni drug stores omo creams bebre oils bebre wo ho a ebema still wetimi anya lubricant not say ne etie no ebi yunso omo epe ne efo pa ni ya yenkuto ya ewojomu ya yi enu na ma joy daddy me nya advert mo but enku na no mfere je de omo ye no patrikoto no because enu na ye the common one na enkrofo etopa anyway say no but say the enkrofo ya eche de no kra nie pa say eche enye de No correct. Etwa bi eche too much bi ano enye de because ade no lubricant na fa obema no no the friction na koba no sene etimi fa homa eslepo te say agbeni anya ni nkruma ni akple no aha eno na man enti sa eche no minim de kodenti a eni ni pa ko kan say eche na man ye denti a ma pe bibi o wi asimu bia so be ma na se achi omo ebe nyam ekeke duro nyam hwenti anyam mako ye nuanu mu meya ya no omo susu nuro bi wo kentan bi mu ya omo tonto ni ame ana we na be ma wase achi ni anyam we ni yese makura gide wo na ne ya ne se Mr. Ebi enkwala ni momu no a wo mo wo da no omo na to sa na ma no mi so timi ko to SHS for nkwala na omo gu ho last me twam wo dwom na maame no wahwie bi egu ne nsem wose wahu ade na ye se abo no wose wo sa na wo de egu ase kakra no wahohoro na me gina omo achi na me show omo SHS for nkwala omo show omo uniform omo mferi mpo even the layout na wo ho na kasakra no ebe say layout ama say ho na ba be rough. Yes. If you're rougher, any bacteria, you just get infection there. You just get it because I'm a pH ni na I wanna say. Also acidic zone. And I say be one thing omo use say no way no nim ne say. Yes say enro no so omo de hye hwa. E ma muscles na anase tissues na wo ye twe ho no e ma ne swelle, e ma ne honhono na afele. Enti ahonhono na afele no. Be ma no edi wo wi a sign abelusi because edro na ye nadwuma awie o sign hia bie ma wasan de egu ho na e hwa san swele na san lucy into the science by the time I wan kasa benyi na obekwa kwasia ukun na abewa na etwa na age ne ho na abobrojo asset issues nya e pacha ya he akola balu unse balu say yenhu ya uhu a obrepa yes because layout near very tough. Yes. But see who to also 2-3 times all the shakola and sakura on one to me who because I expansion I must say no I am very soft. Yes. Okay. Sa that here eti sa echi na ya omo kan no I don't know see e ka bibia e manye inform twe ho pa dia I think say the cleanliness. Yes. So ubedi honi na yenti carbon bia wo ho no anka no mo hu hia mema ne mo dan se medini ma bi sha mase amana ye say echi be wi ase na fe akoye de say mami odobo bentua mami odobo bentua kesi stage bi no wan fedro na anhye ho a untimi enya sex ma ho to and even e ho che kra said the Mr. Ebi kan no ukra wupra anya homika wo be wi na e ho hyehyew wo be wi abadwonso na wakra ase wo foforo wi na akwadwonso ahwe said the aya wo tweye wo no saa na be ye wo enso na won wo ye because edru a wan kasa de akosho ne yensan hu se cervical cancer nso e wo ho nema bebrebe na ye de hyehye yetwemu bebre no emmoa yen na me fa akwanya we so aka ye nuanom awafo mma nyina se wanyi kakra se dem Mr. Ebi kan yenyi koye wo no na yase ni momo no eho ni momo eche
naturally enu ntini se wukun ba wo ho na wo hwe na se wote ya wo kakra because as e ho ntimi mfo a e natural e ma ye kwa yanim na ye getting closer to menopause fufuro bi ensi ye normal nti obi timi ka say ananse de me ho mfo kra na me kun adan odo ne so ate nya odo ne so ate ye normal enu ntino ene me ma wo tip baako drugstore bi e ben wo bi abetimi akọ kwa wo so PKY gel enye harmful any side effect bia wo de okwa wankasa woto a etise Pepsodent ubi utu ano na se wonu ukun behia mia ketua bi gu nsa so wa de gu nsa so kra na so mu se wo do nsa mienu ne ka bom na yesi abun se very slimy wo take akra bi de fa wa ukunu fa wa hu se bibia ye pepe eno so kra e na sa wo nice flavor e wo nice flavor e ma etwa ni mu kra ye hwehwehwam e ma dem madam boye me the voice for the voiceless. Oh, eno ne yes fine. Oh yeah fine pa KY gel. O de na kokoto bi. Enkoto mfiche die bia bomoden na pesika. Ne bo onye den. Na kokoto bi. Na wo ya wamia ketuwa bi. O de afa ho ketuwa bi. Ebi mu bread do obi wo kra afi na okofa pe otati anu di nsuo de gu oba ne twem. E basa nsuo ne ntimi emma lubrication enough. Chese. Wohu obi nso kura ni nikru beda wie no chese next time be ma na babiom kura na ne yem hihye ono kasa na si nyana hihye no osu ma but eye nikru ntinese so ye den ese so de ma no ni we see enti no me pa cho pa KY gel 35 to 40 cedis kotobi umia ketua bi na fatare ho wa be se free na ekoi edie ubedi ama wani age ebusiafo anya fotu sem na ene yeguso a yede mamu no yesiesie aware ne yesiesie ye ho na yesiesie dem na yesiesie mpane so na mama bronyan okoye aseme menti mi anko dance wa ama oba ene ye nya adaje sa me bra na waira ni nti ye nya adaje endi still amuhu no oh so sorry asemo tama ye ntimi ankeka nye mensi anim sa obra yi di asema ba ama enyehwe nyame ya adom na muhu na ebedo na ntentan ya be na da eyi ni nyina fam Mr. Ebide minim so okoye enti no o se na anima ya serious kra obi kan Mr. Ebi ba yankasa wasesa o se ade we na nkasa nyankopon ahyeda ye ni ne we se esiesie nipa o oh no mami ma wa yi bi antines winim so oba wonyim na wonye sexa uyefu ni ntimi empeja enti ma mo nsa ne nso pa obo ho so osuro sperms no a highly protein esen nambia o baby enti no ne sperms ya ne say sperms erura obamu na se andane akola a build the body no. Because the protein aspect of women is very high me we see so enunti na ma se abaiwe enkantete no ade anom this 30 say abaiwe was start pe mema no we say all of us say bema start say ofa no pe within 3 months pe na ni body ni nyina start esesa into obi ehun oh abaiwe ni hu ye fe but ebi o mutumu say the age na owo no ensesa nka sa changes no eba ni body mutu o ehun say bema start ne ye den and then the into sperms there body my body pa sanka Scam de toss sperms no. Kabebe $3,000. Ma no mo chire wo mo hu. So eya pa. Da bia me kasa akola bia yanyim na yegugu su bia no na nanim da ho. Oh, aside that kra no. Sa wo kan na wunni severe we mu kra me se gi ansa na wakwa wo no so. Oh yeah. Obewu sese ya. Udu wa na da so. Ubewu because MMA sperms na say ewo prostaglandins hormones be prostaglandins no ne boa ma naturally no cervix no contract ma cervix ni timi bie so obekwa akoda wa 18 hours na bo nsa no na we sa prostaglandins no nyim na de bia onu kun hia sperms na ekwa so ba bi fa ye fu pe no etuko no wa ye awofo amoma fa ye fu ombetratra ho ye sremo efinne mompam wom no munko mukunum ho yesremu ye pamocho no mungugu so na no mungugu so wanyim de one hu se wonyim na akọ maame hwa na se bi be ma ne so onye den ena ne ade ba ko so ne se e ma kra nyima mema
edie ye omo papa say de because as one man kan te ye nua be man be kire yen me pato ye say de pa ye no kure hey ayeka erato wa so no say aye dey me say so ba nyima enam say na se ne ye hye kakra ntine ye say ya mu di omo amu Philippa eye no kure wakoye be men e bia na yampa that's what na yampa so eye no kure chesa adi bia say kote no akɔhye ase wodi atu nsuo de mu awo mu na adware nsuo de re say de etie batera mpacho ofrefo bi aba okay hello Odo Ntaban me talk of it me pacho wudi any baby a ofrefri me din de me mbo bat me pacho yo na pacho lo wa radio ni mai kakra na yintie wasem me pacho hello mpacho yeti o afuti sama ka so ni ma ye say me de you know last week me fly na me de do batra me nje before answer me one but no you my imagine say me one no but batra me nje to tifi ne papa na ma me batra me nje na me ware no na me ware na ti no do na me ye no ho ade na ti asa me koye no ho ade but ama me ntina me ware no me koye no ho ade de when you su by born dead until say me koye ho ade na ti asa obi su by na di a kire me a afia na ma ware no eguna that last week me frɛ no ampa cha one ne wo yansa wo koye ne ho ade ande me no wo yi but me koye one ne wo baako ana me no wo mi no ansa na wo koye ne ho ade ansa me koye okay na me pa cha na uja na so no ja ho ono jai we are sure oh adai wa ware ware ye eya nhunu me hunu ba enti no udo wa ade a eba senka ye ba mu a obepe asemo sene wa siri kra che se udon ache enfie menu aba oh na se enfie menu de enche brother uma me borrow from me says we back brother enfie menu de enche ebi kura ko wo san ba be kan bo menu pedi oh there be we there that way ya de ono obe ubi bankasa but the point they say ope wa dia fair enough then we know what to do but so if he says suban born into no pen back your personal decision. Oh, so say the pen be that's all. By onama na odutu jano me my ye ya na abubo na me saka na why me pacho yo mate that's yo yenso yeda se ye pa so freba jumedi eso 0546827329 0546827329 eye me number no nti pacho wa ohia bia obetimi afa na me koso asan kai wo se onda Odo Ntaban dating arena no ba so live and colored ye ni abre ye bat se kwoto moja no pe omo nso omo ani abre omo ay ready so omo be ware ye mpe oba bi ode nafu ne nanonam ye mpe oba bi ode fried rice adwen ne nam ye mpe oba bia wode eyi sausage no mo ne chicken ne to we ma me to the bi ye pe oba wode esi nani so se me pe bra abo a wo na adwuma a wo ye enye oba a wonye adwuma a wote faako ada bia woni dwumadi mpo no se wonye adwuma you should be obi a wo ye willing to work na be ma onyame ye wadom na so behia ne ono so nsem obi a wo se ne me ye business bi ntime ne obe ya fine na nye obi a keke na ye pe no me pacho yo Mr. Ebi na wo ka bibi efa nyinsen ni etwemuhie ni ya na me ka se enye obi anso na onyema ni twemu ehye enye obi an etisa but it's like about 80% of a man there sanity and even this year no so no temperature na so senior obi o ha natural ankasa na ni body temperature ankasa na e was ro because na say ya na mrantie ni dia test
se girl ni be ka kire ni se onyemo a obefo so apese o ne da opese o what say say oba ase ya shidi opese o hwe say nyinze ne se hoya shidi a na je say ampa enye shidi a na je say nyampa ana even the duration in ponso no ene kire because first month second month ebia enye she no because oni nipa body temperature na nkasa na enye she no aje be say 3-4 months ko no nti no eno so no mo test no mo dia yo no mo yo be feel enye de bia na etesa that's it yo afi 2022 mu na mama sex position be mpa no ani je where I put it to you ni nyina manage ho ni nyina se misanya biem kura mesan esua aka ho China for the bi wo ho so betimi ya ani e pon amami mi nya biemu bia mesan esua aka ho ni nyina la manage ho ankasa enti mama oni ba ko bia ende wo pepa eno de wo tie surprise daddy ni nyina me de man surprise ka me pede wo pepa ba ko na wa kire yen se de yeye no na man surprise na ni so je inti sene a me breka ye wi a China for de no ma me ti se bia na me de be kwa akoma no obo karata na fish the ultimate de bia no wa ye din fish mama se openi nyina enti wo de ahin na wo pe na mama nka ho asem ene de ahin ene no a wo ye de ma ho so de wa mama te ase se de bia wo di gise da wo yere aso red pe enti no a de ahin na fish wo di ye on de on kasa o ye se mema na omo mpe kasa bebre no omo kasa nyina agina omo aya ase omo de edi enku a won kasa ni de edi enku a onko na fish etie yo mama enti sex position baako ene ebi mu kika se bomi memu duem atwam yesu asenduem entwam da mama tete de na atwam na sisi aye wa advance yesu asenduem na me ka se obi ha onim eti ote ya sa asenduem no se atwam mpacho em se obi pese obem hello me pacho yeti o me da se binya ba mesre se ya ma me no mu enyino kwa akire kakra na se wo be pese position for dia anka ne dia me ne beje nanso enama ya ye beitie ye mofre ya wo beitie mesre banchi da ho ebono ehunhia papa na nso ene dia anka obo ade de mayen pacho no ne dia banchi da ho ebono eno na je wo ba iwe kiri da ho na wonkoto wonanye sisi mpa no so na bembe yankasa abehye wonan temfimfin kasa akoremu no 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 we bewurem na se yesu asenduem na okay mo ye fa na banchi da ho ebo banchi se da ho ebo na eno enanka ihia papa na dia keke ka ne die ebi wo ho no mo a doctors be di ho adanse se epushi wo ba no mpo wumbu no enso kofa oha foforo de brew ebia ne wenkwehia di ono de no cotton no ewa te se meme de DJ Fish pa ma kwala nti no eja osie bribi efremu enti se wo cotton no wa se de me de wa de na wo ka kire me se o be pe bibi wa kire de a ene wan hwa na me pie mu no kra kugu ba bi na awo no kra ambe bio ene nti no ye be sre ba nti da wo ebo no ene no on se ma de de wo sre ne tie no ene se de o to enkro miene ne tie no nti no se kwatene wa kra se de kra mpo na e wo ba bi ebedura eba mama awo no nso ebeboa ema no ne mbomu no se okwaye no
the other way na offer different style be one share na what you have so one kasa wo ba no na necessary she say le eja me pa chowo sisi a mo meme ya nso na mo tete yen yo sisi a se woni ukun wo ho na de bia Yesu asendue ma se eno so emwa o me ba me pa cha wo ya ben kwa ma me di de bia me complaining yo if you say me say no na wo ma me no papa de atre wo mu ka se no account sa no the one fufu bi no kwa kushia ba de a nemo mia de enkwan bi ade be membia no me be jo nemo no de wo ye be ye me de be tre me sin ase e de wo de share ma se no eni nti no mama set position se no enne mo frɛ na e ba no mama ya nsha ye be ha won that ai me be yo ti we banchi da ho be eno a kana won kan kire o fish ana ebi banchi da ho eboye no ani de diara odi eduma eni nka ka nya wo sere no ba ono so o ma meti ase se dogi nko ano pew anya no kre ina ja o ya wo ho me fa cho mi ne pa secondly na ye kan bi mfiti ase no de ma emba akoso hwe ne na sefo no mi ne abanyankopon na de bomu no anka nipa biara no oba biara nka be ya se de se bemba be ya ho ade ansa nka do akoni fie Genesis 2:24 o se le senti no bari me be jai ne na ne neja no de no akobata na ire no wan ho na mokro e den senti a ta twen na nyankopon de ama mma no ene se de be me bia ye se nka do me bresu a me so makwa akwaje me die no na ta twen yende me nkankrama na wogu fie no a wo twa ko hedo mbe ne no mbe na nkasa etu abaye nkrama nde be ye den eno na akoma mpana awade bebre ko kan o si dating does not demand they can demand that say be me koto dross akoma obo koto ani akoma obo tombo akoma oba na oba nso ko prepare be me dem you can no be na manu be kwesi ni nioma esanso am chop money nti ekwaye se bia nso ya mpana ware ekwaye se bia ya mpana ware nti no anu man wonya abotre nti ne fie ne nompe no engu ho na nkrama na mbra man no mpana ka se ntu me kan ko ya nkrama no yo eja yeda se ye pa wo efutu semso nko a odi amaye Mr. Ebi se dog ya o kan nyina ya odi dada me se Yesu asendua mu nko bo mi memuduam era ipo no we are obone to kakra o se dade anwumre mpese obbo mi memuduam ana awie mpese obbo mi memuduam na Mr. Ebi said ye papa e can we de wa wo de no kan yo na ekoye Yesu asendua mu nko anso a ha adwen it's impossible entimi o ka se abenkwa na yere ye fitete no na so last week ni re nkati kontu na so o ye live soup entino entimi mase de bia no Yesu asendua mu kura but the fact ne say ye reti sex a cost we are more Yesu asendua for 70%. Yeah, that one there not two ways about that because I know they are the easiest and the simplest anyway see therefore na Yesu asendua the modifications na then aba because the other first no I can say Yesu asendua mu no na majority no efuda oba na so flat nti ema oba na owo form no ono ankasa na ya na wabre nti ni modification aba ne say be ma no say either so de na batwe esisi on rely on oba no so that say ni mudu ni nyina enkoda oba ne so ana say ode ne nsa ne pam no ebesi ho say si ne be ya e ma na ho de nyina no e basa nso a ema because of say ono on that oba no so flattening di no oba no so timinya kwan express ne ho e wo ase ho so gushia no say odi pillow sha na ase o say o sebre ni mu wherever we are opebia no so when you are talking of sex there 70% go for the Yesu asenuem no then the other
stuff to say doggy edin bi obi ade pe a or the man dey ni we say no ana na ye bra na e kan say doggy ni we no mu say no epia wa we dey ko akiri sa asem na o ma kan no kra bi ani no kra bi ani ba ko awodi no sebio ente say mi hu ade kra me fa nka like bibi odi bibi pian na ketuwe bi ana na e ko na chi muscles any tissue ye the abode na inti se ne uso ohonam say na etie no saa na wodie no etie but ne etie ni say omo be ma ewa pa no eti obetimi pushi ema ofele say me kote aka ovary no so raka ye the G spot no the G spot no otume fele say aka the G spot but eno no nchire say e pushi wa wodi e no akọ baby sa asem no mo kan no kra bi enim ba me bi eni ho wetimi ni oba da wo say ma pushi na wodi e erura ni yam to the extent kwa he awodi e no di ba bi akọ ni we say so awodi the typical example wo person who say ne awodi tie no ati say utrum ya ye ke yi opa fa za ho na push na na person wo ba bi e be kwa na as no so use as na say elastic e be san baba ni we say no ndi no kra bi anim say e push wa awodi e term bi a omo aka say so bi ma deep penetration e da ya omo kan say e push wa awodi ko e push wa awodi ko eti intino bo asenium de bia ni de enye yi but bo asenium in modification say u butu empa no so ba ni etra so say moda sideways whatever eti anyway say bia at least you see the problem especially a man e wo aware ase no omo wo more anything say or try different cells position bia or you dwaman for a my problem no because yen baby a yen free we yen wi asim ha no yen ka sex ho asem edie ho asem yen kire nkola yen hyeda antrase say yen ka edie no enye fan ene kura ne ye bi ahwe say ubo so ba ni kunu omo tedem a omo kasa omo bo etwa ni kote edin discuss edie ni amana ye fan kakra ba the first ni de ye ne ehu ani so kwa no akwa enti ugru ba na eja or the nsa aprepreo na also attend the time is up and also so because another fact is so say e mete aware asisi ano and e kra de abasro kakra but only 40% pen in your orgasm so many omu kro no musia omu ho ba na only 40% bebre any omu kru no that the fat say e ni mandate say or your yere inti say be man ba ese say o de man no because ebinim ha omo fele no we chi e be take be say 1 hour inti say be man no o play for inti no ese say wo hu yere na say o spa no very well into ma for play no e check to the sense say wo say afi ono anka say ye den or invite you but bebre enya ne sa entino ama but yenuama especially omo mfie ekọ anim kakra 40 ni we no mu sa no omo try say ubeye bibi foforo bi otu ukuru hu one be ma na 10 years entino say o try style foforo bi na say fa enye no na be ma no we hu say obeka say we adwamani ana say we say and also crowd obeka say hey ana dia menso me yiri waye bibi kakere o esa okoshia be open ma sem okofa akola bi no na mi ke enkola be nwan meme isa edinu sa o taye se na dia tete style no me transfer ko na dia ni hwe braba na so de oba ko no be mo wa week no o dia wo mu once wa hwe kura 1 month ni nyina o dia wo mu once e no kura o fra yeah, chill, but I say any common didn't know. No, PSC about it as a guess, TC is one. Who say yes, almost wine. I'm on who say yes. God is love, you know what I mean? If you cry. So, you know, as I almost so advanced woman, it will be a mukakra. Senior member, no so ye then.
na yɛn so yɛ advance yɛ ho na kyɛ sɛ ama biribi ayɛ dɛn you see age nankasa mo kwa age bi wɔ ha mo ankasa mo du a mo bɛhu sɛ nneɛma ayɛ dɛn slow down per age a man ni slow down chain a man yeah enti man no wo hu sɛ wo yere kɔ saa tebea ni mu a wo na ɛsɛ wo force o drive no wo force de hyɛ na adwen tambia na adwen ɛba so ba be ma bi wɔ hɔ a onya bi ɛyɛ wɔ abɔnten ni nti no ɛno no ne yere ne bɛkɔ down o ɔbɛkɔ ayi ɔnya na sɛm ɔbɛkɔ light of furara ɛna mama yɛ man so no one thing is say yɛmpɛ exercise duabo ɔbaa bia ɔtai exercise bia no so odi 40 years so 45 years yɛ wɔ binom kɔ a 50 years yɛ ɔka na age a wonyin ɔyɛ exercise nti ɔyɛ very strong sex position deɛ ɔbɛyɛ ama ne ko ani agye nko adeɛ ɔbɛyɛ na emom no woyɛ bɛrima na wokɔte wa ne ɔbɛyɛ ne sɛ penetrate a enko deep that is it that's all o penetrate enko deep ɛno na empushi a wode ne bate bia oyewe na ade bɛkyana na yɛ ase yɛ ne ya ɛbɛka ne kakra bate enko pushi a wode enko baabia me say before me ba bebe na another media house no more discuss it my meaning here is 60 years or see ni kruma ne kwa no nkɔtwe mpra because be man na ya rent no ni hu ni hobium aye issue anu omo debate na me ka say hey 60 years ne ho ya ne de wo pe obi atwi no sɛ ayi no menopause no obi wɔ hɔ a ne deɛ yɛ sex o mo do menopause mama na ne age abaso ano ye dey 60 years pa me say bi enti na omutimi fa small boys no ono ofa ne so metwi ne keke on say scientifically no small boy no ne be man age na so okay oba was 60 years no na che say nikunu around 65 70 years so saa time no so no ahoɔden ewo mu no less intimi gina so den inti ema penetration no low enunti ana omo ewo saa age no so wo ska openkwala no because of say nkwala no lubricant na more inti ani de oye kakra na patrikotom na kotom inti no see the moral aspect every huna eti na man no so wo ska because emrantie no saa time no ni bema no mu ye din it is an asechikra na still it me force it way throughout ni we say no so enti no but 60 years power say your money kwe no bema na money enya so oja bema no o money kwe no nkotwe mpra because of the bema ni timindi no no and so lubrications na abanti 60 years onya te kakra fa ho a no nya branche bia o so na se bi edie na nkasa kra no se esun se won ware ba onya ware oni okun ti fa ne se oni okun ti dem na ekwa be 1 year na if se odo no emu odu na ekwa be 1 year na problem kitwa bi nti na oni ni nhia ebo wo yare mpo oh yeah ma wo yare so therapy yes sometimes yare bi kra wo ha wo hia edie ba ko bi na ama wo ho etimi esisi wo ho so no so a stress sometimes when it becomes stress we say and you have in a very good mood start that would done obe sorry na headache ni bibia eko enti abusuafo edie wo hoi ehu hia yie pa nti no yenye ne emfa yen sex position for tonight emra ayene yesi ye wo 2022 mu last week yendi last week there ebeye afutu nko aye ni na eye me de semester danso ene ne ho kan fo ana ne ho kani omo aware ahye nyame animonyam Mr. Danso mesan ka bi se ye da nyame nhirawo eye Odo Ntaban ne watie ne kakra saa na nyame aye adom e na akoya awade eye ya se ye ntimi anhye onda nase ama mo wedding ya mesha ase na nso enye hwe ni nyina eye anti sex position ye request edi amamo Ahenkan Odo Ntaban crew ye se mo fanye gimoni fi se ye ka se mo ne nke ye de mo beye first couple ewo on day so na Mr. Danso ntimi anhye ne ho so a wo se da bi wankoye ne ntem anhwe ya obenyi mo bi bantin wa chere seriousness yes more serious note because senior no friend no ka say my ready inti say the lady bi na ye ka na asem se lady ni na oware ne dia ye monitoring kwa senya sa lady ni so dia na say sa lady no why ne ho pa because no Mr. Danso is ever ready papa Mr. Danso why are there
nyame nhyira into first position we dey come am aye what 2022 muntina na yen first position ye be kono 22 and 22 sex position eno no wo chia wo ho saa ase wo tworo 2 no wo bu ntwere saa te se wo tworo 2 na Yesu asendua de ye be ye eno na wo Bible mu de ye be ye nanso ne yemfa 22 bi nso ntwa nchen na wadi Yesu asendua na wie no na afi wo de anase waye 22 na wie no na wo de Yesu asendua no adanyame ase inti no yemra sese na ye shefo play na sia no da bia meka se edie a enyije ho enimo no enye edie o jeje ho no na be ma nso na tenka ekosoro na emomo jeje ho nso aya susu tiem nkanka se wo haidan ahwe ya de chin ya na fie tu into jeje o poma hwe ufieru adia ade chin ani chie bi obebu no wa hwe ya wa kra na obetu afi fie nkanka se de yire wu eja no ene na asemesi eno nti no ye jeje ho boko ye jeje ho romantically ade ade Mr. Danso ade baby, I kwabo 12 video me gidi so bi adware dada enti emiemi ana na ye hya ase nufo ne wo ho ma o na no ne wo ho ma o kotia na so e wo ho ma oba na wodina be ma ne nko anye ni nyina na be ma efe wa no no efe nufu no efefe wo ho no eba sa akura ema na tinka kratiko enu nti no wo ye no na hunso wo ye bi ade bra nufo na wo de awate na wo num na boko oba fa onsa kona ya se ho saa no asa wo de kotie na no di agoro no edesunku bi ewo kotie na no ho fa wo fingers mienu no fa cross ni saa na se wo miemi akotie na no saa no wo se de bre ni maye emia ne kesi o no wampai no opai na anya bi ni bi afi na wo de wonsa no ko ne hwa ne ho saa hwa bolo me se da sunku bi wo hwa ne ho no ade afi sa ekwan tia na eda hwa ne ho de ko ne tru mu ho no enu tina ne ye ka tru mu twitwi asem no otru mu bon wa sa ade we yire ntimi nye bi ma fa onsa fa ho kakra bi hwa na se ho sa na ase o de fefa ho ase wudi agro no ade afe oba da wonche musa mesi ase ye tworo tu no ase ye tworo tu no nti yemfa ne se left lateral sabat we no be kwawonan no kakra untwunan ni mu tententen kwawonan na se wada na wamo wo ho saa no na emom we no wo chia ubenkum da ubenkum saa na chia ye te se wakwawonan na kɔ esoro kakra no saa na ye kɔ no
nti wo ko a wo nan ne saa no na che saa se wo tworo tu no wo busi bi saa no na wo nan no wo nan sei no enso e ba fom wo sere ne wo anim wo nan sei ne wo fom se de wa ko a wo mu saa no na se wo no wa tworo wo tu na wie afi daddy she ho aje daddy won so tworo wo tu oba na chie wonso tworo wutu wonso da sa left sa na wonso ko awonan ne sa fa hye oba ne na mu sa no daddy wonso tworo tu afi enya 22 no 2 mienu afi daddy fa okoti ni twi ne to ho fa twi ne to so oba wonso fa woto no fa twi daddy ya sesa enna hodi fa twi na ya se aje oh ay baby aje afi be ma se wo obi a wo yire to so a na sere se wo be ba ase kakra wo betwe ba ase kakra bi ba se wo yire to ye normal ana se ye ni so kakra de a ene na wo de wonsa be se wo pagya to ne kakra no na afi tweben na chi wo sa no na afi kakra fa kote no ba ko shem sisi adem gidi se etwe ni mu afo sei pepe ensio na be mu kama se wonso ye omo a omo twemu e chance na afo na wo KY gel ana se any lubricant a wemia kakra bi odi afa wo se be akote ne to ano a na age potom na ewurem ade oh ade afi fashion na kone boko ade oh bema bushia oba bushia no bema na wubu ade oh feel kwane boko na fe washase o kwane hard one so kakra u bunin tentem kakra u bunin tentem kakra kwane fast kakra no akone slow kakra kwane fast kakra no akone slow kakra aje oh baby oh ade ade edien de say oh baby okoti e me de na wo ka sama wo ka bibi che wo dofo okoti e me de oh baby na wo be ma wo so aka wo che e me de wate fi se nya etwe ni nyina na ede anya koti e bia nso na ede etwa e de no na e de koti e de na ede oh baby wo che me de okoti e me de yeah baby okoti ano na fim say I love it, baby. Oh, baby. Na wo bukosa. Dini baby, dini ni nyina bi. Eya wa o de awate. Ade. Odo Ntaban na waji misu semi to come don't say this yes no be you obi so dem obi jeje ho dem wenye ya osun ne mom enye je ho so os me to come don't say Say nation Bumi di man stay baba Say the word that now you know. Say the word that now you know. Say the word that now you know.
I'm a fake captain. What's a captain? What hang what you do? I say, me too, Freeman. I do me too. Oh, Captain Apuzo. I was a gun to the more. Or him, I gun to more. Yes, so I can come in the sister. If you are 2 billionaires, I was a gun to the more. And an order of work was saying 0201944485. Yeah, when you're bold, obey me after 22 sex position 0554820910. Baby. Oh, and you were I don't know 0201944485. Meaning someone new year you. Edian dear, the science mean posse as a one concurrent foul. A bassa say, who can't on sinners will be stop you and as of say, ya hang din sa or the end the nagusoka. We would jaya in ye, then so 0201944485 0554820910. Echo saying sex position no echo saying man would you feel ya na echo ye Emma wana. Any night make a check body lotion. I didn't no pushing. I want to see you dance. I want to see you dance. Yeah, release the stress. Happy yourself, enjoy your life. Send a party, I cheat the I want to see you dance. I want to see you dance. Yeah, release the stress. Happy yourself, enjoy your life. So any na me sign akoma bedwa for ho na mama ama me ne final words na Mr. Ebin so e the final words atuja na se mama de ne number betuja no de atuja na yemfa dwumedi no brewe. My number is 024 70 58294 024 70 58294. Tinia mesre tiefo nyina ne se emma nsem ya ye kan no dodoro na ne yeso na ejina mesre so ya baba wa wasi so wani afi na wahu be ma bi na woni ne hihya wale a mepa wo chew empre ohun mpentempa nkotena ne so tena ufie na siesie hu no no so siesie ne ho na wo saa ye mu no ebe ma ono a ne ho apre no se so oba ntem na obebusa wase na obe ye ho ade na emom opepre ho kotena ni so a ebe ye den so beba be ye ho ade sansa ade ye obetu aka no afai odane nani obankum edane nkyai odane nani wonifa ohu ti mi hu ni ebe pusu na age serve obi ofere ade no suro nyame mi hu ni ebe pusu na obepre ne ho se ade ne dane fie no osan bebo ho ka aba be ye ho ade ti mesre ene ya hu mi die no
sɛne yɛbɛyɛ a yɛbɛdi yɛn ho nso ni ɛne yɛase asiesie na ne yɛreka no mesrɛ mmaa obiara ni hɔ a ɔbɛwo a ɛbɛba sɛ n'ase bɛbie saa daa bi nyame anyɛ ne saa enti wohwɛ na wɔ yɛngyae nneɛma a yɛde hyehyɛ yɛase no na wohwɛ na wɔ problem a kɔ hospital na doctor nhwɛ wo na tem biara yɛnyina normal ayi na nyame de man na ma yɛku no mu no enso ani agye yɛn ho sɛ yɛn ho kafo ɔmo ho kafo a ɔmo ne yɛn wɔ hɔ medamase na wotwe sɛ nnɛ mbɛti yɛn ka bio jo mama yenso yɛda wase yie paa ɛwɔ wo brɛ a da bia wonya ɛde ma menimatiefo ahenkantiefo nyinaa ma yɛfotu sɛm a ɛte sei nyame nhyira wo paa Mr. Ebi final words. Well, say afene yasanhye foforo ase bio. Okay. Ti me na me de je tiefo nyina ne say afiwe meye we afiwe meye we afiwe meja we yakeka bebre ne bro ne friend say new year resolutions no ya ye bebre afi bia ya serade am fefie no wa ma wani anya den a 10% impo ye ntimi nye. Okay. Nenso afi bia ye nenso se umia weni determination perseverance at least ubet me be 80%. Inti no se asansha ase ebiom no bia kan so obeye no onhwe kwan pa bia ofa so a obetimi ayeso wentimi anye ni nyina mpo a obetimi ayemu efa dodo na ana abrantie bi friend a no say the salary is very low. Yeah. But anko pene so nene so ba ne kase mu so ka kire sa point in time oye sport krama lady bi na anko si obi oye sport mu obi de na che say that is it When you're scaping when business and so kakra intimi kakra me training they say scanner a yellow no any problem but onhwe kwan pa bi obefa so a obepe bibi foforo aka ne oye no ho sine ebe ya ebema ne sika sem no abasoro because de bia me de meka sika ofi a akola nsu enti aware bia ahokyere wo mu no asomdue nim anigye nim enti no obi amo ne ho modin bia say at least oba no obema no bia betimi generate income kakra bia de bia me masema meka ne say de wo ye no unim se sika na enso wa kwan pa bi obefa so obeye bibi foforo aka ho se be ma osika na abasoro na ma ne opesa wo ye ma wo ma no wetimi aye ne opesa wo ye ma ukuru no wetimi aye ne onso pesa wo ye de boa ukuru no na che say ama efie ho aye de ye mo mu nyina afisha pa bio yo Mr. AB yeda say nyame nhyira se de bia wo se wadache ebeka yen ho etiefo se woda wase pa enti etiefo yeda mu nyina so ase se munya abre etie yenya bedu sampempensui nyame nhyira mu nyina Odo Ntaban dwumedie yesi yeda mo ase pa se brano mutie yen na munka ho asem nso ncha foforo wonna wonim se dwumedie bi sei ekoso na onso entimi entie bi me number no biem 0546827329 0546827329 na me kai etiefo enam se Odo Ntaban eye odo edwumedie ntino enche bia 14th February na Val's Day eba mesremo esa sremo biem se Awurabena Bakery and Catering Services ye rani promo Val's Day promo eno obia wugidi se opese uto bibi kono ema wodofo eniema bebre ne wom your packages ni bebre wo frɛ number 0546827329 na mebobo packages ne so acho na emu ne wu betimi afford no wato na ya ye ne hampa kama rape na ye de abre wodofo no why na odi ye wie nka ya pon. Hello me pacho ye bre no enya ye be enti no na
Okay, I na make a sen kakrebi. Jawana wasabe. Yeah. Na ana ama me wo air na se ni air. Me pacho ye wi ana wa frame me line no. Why? No, na me bi no ka na me ka na tiefo nyina. Me pacho ye tiu. Well, me na me sre. Na me bra e bi ka bibi say ye 70%. Omundu orgasm. Mesre mema ebie no enye meriketuo. Mema enum no for say de akwala etwene fo no eye wrong. Mesre mema. Enu for de wenum a wotekremma no. Ena wo de fefa ne pon no ano. Ede da no na wo twe oba na adwene. Bibi se bibi ekoso. Obama oba ne benya atenka. Number 2. Mema fo enche won trim. Oba bia kon Obebia ne kon ne kontin hono edu tabra ubeta woni ngibribi no o feelings o hopa nti we take man ko kiste o wono na we dey see ne kon na say dey wini ndi nu no hono wo ma onya tenka bi na mu be wie no na ono na ne ho atono kama na mini abase udi oba na say oba when orgasm o many tipaye okay nti na man bebre na ye ne mma no e compare some mom yare mom problem ndi na manhwe yan tunu fo mi se dia kola e twi se e benye nsuo wo wo de tu ani na wo de take ma na wo de nam ne po na nka krankete nkete sa then me bia so make sure say bro be so be kono yere ho no wa wash ne sa kama we clean no nti no ba